Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristerie fu Communicatiedienst Suriname. A BO kantoo, dati na Bestuursdienst, nanga BOG, nanga Economische Controledienst, ECD, a so den teke waka gwe na a se fu Pamaka. Ala den wenki di de na a se fu Pamaka anda, den teke waka go a ini fu go luku fa den e seli den sani, den prijs anga vervalproducten. A so gaanlanti e piki taki na omen producten, omen sani di be de a ini den wenki di verval, den teke a ini buslaki. Na so a komisaisi fu a Pamaka gebied, Masaa Osei Abini, e tyai kon a fesi taki a belangrijk taki voedselveiligheid mu de, sama mu sabi san den e bai anga san den e nyan. Na so gaanlanti e piki kon de. A ministerie fu doose kondee toli, dati na Buitenlandse Zaken, den kai en Bibes, dan den tyai kon a fesi taki a de so taki wan pisiten kaba den e kisi kaagi fu sama di mu wakiti tumisi langa fu kisi visa fu go a doose kondee toli. A pisi toli ya, dan a ministerie taki den e teke en seriusu, bika den sende biifi go kaba na den ambassade fu den kondee pe den e wooko a makandii anga den fu sete a pisi toli ya. Den e piki a libi makandaa taki den o meke moiti taanga taanga, gaanlanti e meke moiti fu seeka a pisi toli ya, bika soseefi tu sama di mu go hesihesi gawgaw na doose kondee toli fu di kande wan sama fi en siki oso wan taa problema, denseefi e wakiti tumisi langa. A bedrijf di den e kai Datasur, da den kon anga wan web-applicatie, dati na wan app gi a juridische sector. Na den dei di pasa a u baka ya, da den holi wan gaan kuutu anga afukati, notaris, nanga den taa taa sama di de a ini a pisi wooko ya so na Marriott Hotel fu presenteer a web-applicatie ya so. Den e tyai kon a fesi taki anga a pisi toli ya, dan san den e kai digitalisering nanga innovatie saka kon a ini a wooko fu a juridische sector. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristerie fu Communicatiedienst Suriname.